Tongon Marsao di Bagasan Manuguton di Bagas Joron itu hatta nang melalui virtual Zoom ala na yang masuk nama prosesi pinangido ma tuhita ruas jongjong mahita diinganat tak prosesi diiringi lagu nomor 70 masuk ma prosesi. Horas madihita saluhutna Huria naina holongan itu hatta Yesus Kristus disodohami jongjong para halal
Marhite-hite goarni de bata ama. Dohot goarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni top di perbadian atau palangit dohot tanoon. Amin. Audo alfa audo omega. Bonana dohot ujungna ninna Tuhani. Nadong dohot nau adong hian dohot naro. Pargogo na sumurung. Haleluya. Martang yang mahita Ale Tuhan debata sian asini roham do ubahin saat hami tu tahun naik baron hodo na mangaramoti hami di bagasan tahun na salpui saya si maroham saya unang tulak hami nuaing saya dongani mahami di bagasan tahun naik baron pasu-pasu hami rodi akka ulon nadengkan na ula hami marhite-hite guarma alain na gumudang pasu-pasuhon mahatam na badia itu rohanami asa gabi na ibaro rohanami asa tapamasok ho hami tuban wagijang di hasusuda ni bohal nami amin.
katopoti madosata di hadapan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debatana di Banua Gijang, para sirohana sumurung. Hupar hatu Tuhamido holan ala asini roham na manguduti ngolunami sahatun tahun naib baron. Gudang dodosa hula hami di tahun nasalkui. Marhite hata nang pambahenan nami. Saya unang jolotaba, saya pasobu mahami mangolu. Ai hodo bonana dohot ujungna, guru di hodo ngolunami. Alai sifat adonaing guru di hami, sa guru tulomoni roha dohot pikiran nami hubaen hami. Molo tulus na huparsita hami, sifata lupa do medok maulate tuho. Jala molo sosaut na di roha nami, gabe madele do hami jala manarita tuho. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata songono do hatani jahoba unang homa biar ayah udo siluluhon ho nunga pola hujau guaru ahunak punaho hasanga hatani debata turput di tahun naib baron dimana tersurat di perjamita tolu ayat 1 tolu martiki bedo luhun na natinopa martiti bedo huhut nasa sakap-sakap
miki halehetonna ditepah dohut roha hangoluan saleling-lelengna tu bagasan roh. Kuni tahe managi sejol mana mangat dohot na minum dohot marnida na denggan marhite sian ulaonna sileo lehoni de batado inangi ima sahakna martua doakan atau mangihon hatani di bata jalan opiopsa. Amin. Taha tidakon maha porsia tai songon nahina tidakon ni dongat tasaha porsia disadok portibion rak mahitaman dok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogona sohatu dosan natumo palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabea seton di perbadia andorang sohabuhan ido tuhata na tumana bernit di pengumuman ni silatus na mati terpajal do ibana di hawa pinor silam na tua tu bano turdung di tanom na mula mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamuni debata Jahoba amanai pargona sohatu dosani di sime ibana apa yang memlaksokot tu tanoon manghumi halat na mangolu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria atau panihala Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu so di dalini halat na mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Sunggul-sunggul dihita di bagasan manuguton dihita dongan sahuria songoni itu dongata naudo pero perjul sahali marsor di parmingguan di huriaon ucapon hami maharoro muna di bagasan lasne roha horas marihita saluhutna nuaing tabege sunggul-sunggul di huriata di Sabtu sada Januari 2022 perjolo permingguan tau naik baru sadarion Sabtu tanggal 1 Januari 2022 pukul 10 di gerejaon patupata do permingguan tahun naik baru holan sehali permingguan bahasa Batak las papungu peliat tujolo dohita manupahi tu kategorial naposu bulung HKBP napa dua hon kebaktian minggu di hari Minggu 2 Januari 2022 marminggu songon nasomal dohita masuk pukul pituip bahasa Indonesia pukul siatol puluip bahasa Batak soni masungul-sunggul dihita di bagasan sadarion pabung pelean na berjulu marede
Artang yang mahita Dami ni dewata na sumurum siyang salhut na roha Ima na mga ramoti Ate-ate dohot pikiran mo na bin Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay Amin. Selamat tahun baru pada kita. Shalom. Horas. Ujaha majo hatani dewata di tahun baru sadarion sada Januari 2022 sian pangukapon 20 sada ayat sada saat rodi ayat Dita kedongan sa persyaon Songon na somal Tanggal 1 Januari Tongon 1 Januari 2022 Sadarion Ujahama Atani dewata Jamita Sian Ipur sa KBB Debatado bonana do ujungna Pangukapon 20 sada ayat sada satro di onom a. Amu aka amang doh inang naposubulung remaja nang danak petahe ganuk ruas nuria Kristen Batak Protestan na hinaholongan. Selamat tabar ma pinasatu ganup hamu di inganamu nabi. Perjolo situ tu sah mata benami Tuhanmu di bagasan holong ni rohani tu hatta sadarion rahmah hita pasahat puji-pujian hamu lateon dot panobao tu hatta situ lusadai di bagasan ate-ate pikiran pakilalan nang tordit tabe siala sairat do ibana dot hita di perdalanan ningulu nang ulauta marsada-sada marsasaripe marsasahuria dot marsabangso Indonesia di tahun 2021 noksalpui di palumeon ibana do pasu-pasuna namaragami tu hita atik peta dobi namaul situtu di perdalanan ningulutta di bagasan nasata bulun nasalpui tapuji ma debatata situlusadai ay sayrak do ibana do hita dina mangadopi panunggopion ni COVID sa pulsiyai
tungulutta manang ngulu ni si solhota do dongata sauria nang sawangso. Di ujung ni bulan Juli pola do marsap 5.000 halak ruas ni huriata di sadok AKP na sinonggopan ni COVID sa pulsiyay. Adongo paras 50 halak na aguan hosa jalawa situtu na agua dalan ningulu atik pesongoni borak na pangotak ni pandemi diadobi akadongan alai porsero hita na miat do tong tuhat tairap do tita patuba pangapulion do pangurubion do akadongan tai naktu na humaliak kita akka na mangadobi si taonon na sarupa di dongani bana do hita patuba kaulat tabe na maragami asaboy hita dapotan si pangano do sinumon jala makobasi dongat tajolma terlumubi makobasi akka dongat na manaw sahit inorhon ni kopi sa pulsiyay dohot inorhon ni sahit na asik petahe pola adong nai kumarujungul tumibu siyan na tinagam di sido iwan arab do tita madungdung sita-sita na maragami nang dipartikian COVID sa pulusia. Talas sudonang masih beta-betaan do masyurubat do hita ruasnya KBP do pamaretata di namaragam terkat patubak kasih patupota lao mangalo hararak ni COVID sa pulusia isarani na satia hita marite na martolute testing tracing do treatment mar 5M mar masker mamuri tangan ias majaga jarak manulak madohoti hari buron do mangorui pardalanatta tuakka inganan asing soni do nang divaksinasi si hobasan persido do huriata patupa vaksinasi rap do pamaretta Gebeboy ma na di bulan September 2021 lamoru di negara tahun bilangan ni nasinonggopan ni COVID sa pulusia do nagon hosa sela COVID sa pulusia di patogo di batado hita tong dinata patupa ulawan papunguhon na rikot lao manelaseon utang ta songon HKP tu dana pensiun di ujung ni bulan September inunga tagarar 104 miliar sian 144,3 miliar naik kosi kadarota pinarade ni dibata marhite program 1000 sadari do dalana asing na tapatupa do marhite ale-ale ni HKP na makaholongi tuhatta do huriana HKBP imana mina kulingan do na sinosoan ni amang lo pisar pacitan di ujung ni bulan Desember ini ngameret behita siya program pensiun manfaat pasti tu program pensiun iuran pasti na sohita sadiri be makobasisa ala hinobasan ni dana pensiun lembaga keuangan na ni ramotan dohot ni mata-mataan ni negara Republik Indonesia marhite undang-undang tatang yakot do asa di ujung ni Desember 2021 salese utang tai akup ni salurna masa dinggado pakobasion di sadok HKBP lahu patu pa ulawan pemberdayaan manang pahisat hatawota lahu marhobas di hurian nang di masyarakat atik pe bahak donata patupai marhite dalam digital tingkat domar dalan nang akarapoknya ka perditata di Sude distrik di bulan Juni tu September jala rapok perdita topan di hari 25 saat 12 Oktober 2021 adong na adobohi marhite na manghiton prokes na rocking alailas adong do na marhite virtual pos dotong rohatta pabuan arak do ibana do tita di tahun lebar 2022 na di bagasan na ikototong do pehita masitutu mangolu di bagasan partikian naso malan lebarui ima mangolu do mangula di bagasan hajamoton na tutu
ala di tengah-tengah terpe ko bisa polisi jale ko totong marsya serta lau mangula do mangulu marhite internetisasi segala sesuatu imana mangulu do mangula dang be holan marhite dalan uju dang jupang do pe internetisasi segala sesuatu alai nunga mamake akadalan nasaur do tu haradio ni digitalisasi lau patugu pos ni rohatta di padongani ni debata Jehovah di hita nang di bagasa tahun 2022 masayapit hata ni debata na makuling hita di bona ni taonon ima hatana na tersurat di pangukapon 20 sada ayat sada saat roli onama ima na nukap ni debata tu sahala situa dia kahuria di huta Efesus dia siana Mehmet tongon mendapatkan ujung abad na perjolo uju terbuang ibana di Pulau Patmos salah setia mengikut Yesus Kristus marhite pangukapon tu ibana di papos de batama udul di habang sana di benugi jangi ima rohana taring tu isero de bata sinopanai naniukat ni debata tu ibana ujui ima pabuana rekok botohonna dohot na ikop pabotohononna tu ganup na porsia ujui perjolo di asana Mehmet na tongon di paburu-buru jala dibunuh Kaisar Domitianus siala dangolo na sida dipaksa Kaisar ilah manoba debata gana-ganan na pinajong-jong na ima ilah Kaisar jala tu akan porsedung abad perjolo naik ke mangadobi paruh kilo na Mehmet satu na balaga situ tu terlumobi paruh kilo naso taradopak kita akan porsia sian atau wata sadiri songojolma na murah mata poron hatani debata pinaukat na tu si Johannes ido tong nagabe hatana tu hita ruas ni huria di Kristus di bona tahun 2022 sada tahun na sotaboto dope dia pinadarna sian bona satu ujung na pinatolhasna marhite pangkapon itu si Johannes matapoton ujung niabak perjolo na tongon mangadobi tantangan nama sebalga na sotara do bisa sia dirina manang sia dirina sadiri ido tong tangi honon jakonon awonota ditikion ina mangulu behita rak do covid sapulsei rap do pakorona nazar budi tunguluta siganopari dia manaboi si persyajarata si botota si piopota songonak kasiutun Yesus Kristus na setia sian nanyukap ni debatai tu si Johannes do tuhala Kristus di Efesus jonok ni ujung ni abad perjolo do tuhita nuaing di tahun 2022 imana mangihuton ayat onapa debata Jehovah do na perjolo jala perpuri bonana jala ujungna alfa dot omega he arhe dot o telos siani di enet tema ni jamitata sadarion debata do bonana do ujungna nungaboy tadodo hina bagas ni hata ni debata taring waktu dirina sendiri jala dia nani do ni hata ni debata na hudul dia bangsa nai najulu tu si Johannes jalan waktu hita kana porsia di ibana di pertikiata nuengon ibana do debata nueng nanang ro do ditiki nang mamuka tiki nasalpu asa unang mabir hita ala parbinoto do ibana di sude namasa najulu namasa nueng do nanang masa ditiki nanang ro hot do ibana di si ala debata na soni do ibana terbain ibana do patupa ulon peluaon ditikin wain manang present ditikin nanang ro future selama muka siang tikin asalpu auris ala debata na tup peluaon di tulus seperti kianido sasada jalan nabui patupaon haluaon tunatului di sada partikian wain gabi pos doro hatta di haluaon pinatupana tuhita nang di bagasan guluta di taonon
ido na di patolasian bona ni pangukaponon satro di ujungna na perjolo na patu pahalon kosmologis manopa padokon parohon benwagijang langit do tano do laut na baru manggotihon na perjolo mananok salpui di batana marhagogon situtudo ibana dangadong na asing boy patupa na asa na pinatu panay ola dewata Jehovah do na boy patupai masarikot do dihita na mangulu di partikian na masay maul makka posisa gari langit do tano ne baru boy patupaon na balamma akana asingi gari ada di lok na paduawan dewata na alfa do omega ido na tongon patupa jala parosian benwagijang Jerusalem ne baru nang muli siya Jerusalem nak salpu ison tatakuk mana ni na terbaik debatado patu pahalwaon dingolutan waing pola di kabaroni marhite na patuat sadahutan na uli Jerusalem siyan benugijang iso dang didok na naik tuat alai na tongot tuat terbaik debatado patu pahalwaon nang di partikiasin waing masariko doa tahaposi dingolutan nang ulot tadi bagasat taonon terbani bana do patupa nasu tardudur hatta jala diduru ni perbinotoat dot hatta wata apa tuluhon atongon jala na naik patupaon manang paron bagas jorona di tonga-tonga ni hajol maun inganan permianan na nama baik jol mai gabe bangsona jala ibana marparsora dot nasida asadang hola ditikkin arope asa marsawri bana do tita alai nunga ditikkin waing asadang hola di banugijang be asa marsawr de bata Jehovah do jolmai alai do nang waing di portibion asa jonok ibana do jolmai masariko do dihita akan nama kilala ira naso di tonga-tonga na de bata marparsawra do tita madongan hita mangaramoti hita di pertikian kopi sapulision ira madau di batasian hita alan iman hita pang kapon di ulang ni di bata natuk patu pasoni masarikot tapapos rohata nang rap do hita do di bata di bagasa taunon ganu pari ganu tiki dan jari hita ganggu risi manang di dia pe inganata mangudu do ulau-ulaun radido ibana tapar saur napapaton na to ditiki nanaing ro mangapos nasa ilu-ilu siyan mata ni jolma pasok hamatean arsak ni roha anggo hangkuk na hatsit alanung asalpo na perjului dan arsak ni roha anggo hangkuk na hatsit hamatean na manotong jabarta na setia mengutuk Yesus Kristus dibayar debata na hudul dia bangsanay alai pelon na dohita siya nakai ala debata na songonido ibana hita pe akana manoba ibana dang jari gabi akana paro akai uju mangul di portibion na setia mangito Jesus Kristus dang jari be mabiar mida arsak ni roha ilu-ilu amatean ay dang mana naka akai jaladang hi ujungta balik sado las ni roha dot hanguluani rap do debatana alfa do omega na palimang nang pay baruon sa luhut nunga di patu pa debata ulan pelong hita marhita na manalpuan na perjolo manoba na baru omma pangapulion na masay bagas tuaka na marnida ngulu ni partikian waing masay dok si tutu gok parokilon debata tay tongon nunga patupaon ulaw ta na baru kuhita ala debata na patupa hay baruot do ibana na parjolo do na robi dinggam mahita kasi soba ibana dangga bisian sisian na makomol-homol na lausalku na somertahan na soriko peopon alai gabi akan narade pai baru nguluta do dalan ni ngulu-ngulu mahita ima jojo tu hita ganap ruas ni KPP di bagasa tahun 2022 asa tapai baru tapi bagas dot apa tu gua porsiauta di debata bonana do ujung nai ima debata na tupa tupa lima ulaun naung adar nakin ima ulaun peluaun
itu lu pertikian iman wang ditikin ang rodo ditiki daung dibonai ditikin asalku jalana patudu hossa marhiti na paro benwa gijang do tano ne baru hutan ne baru tu pertibion parohon jorona tu pertibion marsaur rotida son bangsona jala manal puhon na robi manoppa ne baru ikon ingoton jala halasonon do peobon ni hita hala Kristen siana bakarjolo satu tikon dang maribar hita akaruas do pertohonan ni huria Kristen Batak Protestan nang marumur 110 tahun ido hapor siauna tugu songoni di tahun 2022 tatiru maka hala Kristen di pertikian ni Kaisar Domitianus akana badia na manotong satia nang pedi paro Kaisari tunasida ancaman satu na mangago hosa nasida mulu sumano bade bata gana-ganana ala ditangihon diauhon do di peop nasida pangukabon nukak ni debata Jehovah nahudul di habangsai nama dok unang mabir nasida ala ibana do alfa do omega bonana do ujuna ido jala ima tong mangojar hita hala Kristen Batak di Bakasa tahun 2022 manotong patu panaringga dingluta nang mabir mangalo na jahat nang mula ikom mangadobi tantangan sinayang natongan tadobi lebih pertikian kopi sa pulsyon sudah hita diragam ni rumang ninguluta alaibana do alfa do omega bonana do ujungna jala siala idang mago botinguluta nakso margo hita patubaka nauli balik sa palumionon na do narikot di ganup hita ido tong pos ni rohatta di natabonai sinurigodang di bulan Oktober 22 sonang tinotopon ni rapok majelis pekerja sinurigodang di bulan Januari 21 pasautan haputusan ni dua hari sinurigodang di tikinasalku ima pamonaion sentralisasi parhebengot di HKIP dung jolo di parade saya tim manang pinabaki ni ulun ni hulata nunga dihatai rapok majelis pekerja sinode di bulan Oktober 2021 jalan ikut jolo mamulus akka seminar sosialisasi di bulan Januari satu orang sosinode godang 2022 sentralisasi odo dalat tason huria nang matoras itu tu maneleseon akka masalah di tengah-tengah ni huria taselengon las sentralisasi ido patau hita KBP sadinggan na patu paulaun son huria do domingo senna selaun ala de batata situl sada ido bonana do ujungna terpatu pahida do ulaun manalsen utang tatu dan pensiuta las terpatu pahida do tong nang ulota nauli patu pa sentralisasi parrepengon di tengah-tengah ni HKBP mamuka sinuri godang 2022 naro on tapapos marohata patupai saroha sa pikiran mahita patupai do ulautan asing son huria nam di Bukasang uluta marsada-sada di Bukasa tahun 2022 natagwari tahun kesehatian lau pasautan transformasi di HKBP ima dalata madundung na pinangido ni rencana strategis ni HKBP tinatapon ni sinurigodang Desember 2020 asaboy nanget alay totu pasauton pisi ni HKBP gabi pasu-pasu tu portibion ibana matong natahapos ibahan dongata mangulu di tahun 2022 unang ganggu hita nang gotik unang taluas manang aha mangujuni hita mabain hita ganggu di si pos matotong rohatta ibana do bonana do ujungna amin selamat tabaru madihita sude tabe madongat tangiang uria Kristen Batak Protestan Epurus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar martangiang hita maulati ali Tuhan di papasoro hanam putu mendalani tahun baruan tahun 2022 alahoro bonana do ujungna alfa do omega lani posrohanami udadani hami mai merdongan Yesus Kristus amin
Maredehita hut papungupilat tu kategorial na pusubulong. Mauliate madi debata na punah waso do alih debata manamina di banagijang hodo haroroni salhut sila leon nadinggan do nasa ulibasa na maulutus upasatami masien na niluhan mi tuhami pilihan nami tuho sa jala may gabiwat na khusus di julom paso-paso may jala ramoti asa hupar hasyat kami pilihanon pati bulhon harajaw mo dito nga tonga ni huriam do di partibyon buhay marhanami marhite hite tardim assalam hutadhami gurang ni silolehon mi tuhami assalam girgir hai matak mauliate tuho marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Oh
Saya manami na di banogijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saat malam roham di banotongon songon na di banogijang, leon matuhami selarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami song panisanami, di dosa ni dongan nomor dosa tuhami, una kami togiot tu bangujunan, palua mahami sian pangaku. Basuh-basuh jali ramadi Tuhan Dewa disodapkan Tuhan Dewa bahwa ini Tuhan jelas sudah Tuhan didopakkan Tuhan Dewa bahwa ini Tuhan jelas di besar rumah damai nabi bersihin. Amin. Shalom. Shalom. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Jepang